Тебе, Пречистый Божией Матере, аз окаянный припадая молюся: веси, Царице, яко беспрестанне согрешаю, прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажде аще каюся, ложь пред Богом обретаюся, и каюся, трепеща, неужели Господь поразит мя, и почесе паки таяждо творю. Ведущи сия, Владычице моя Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслию люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда яже ненавижду Тя люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святаго Духа, дабых аз вселе престал сквернодейства, и прочее пожил бых в повелении Сына Твоего, Емуже подобает всякая слава, честь и держава, со Безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.